Okay, អញ្ចឹងនៅកន្លែងនេះយើងឃើញមាន structure diagram និង behavior diagram ប្រភេទ UML diagram ហើយប៉ុន្តែបើយើងនិយាយលម្អិតពីវាកាលពីសប្តាហ៍មុនអូខេដើមតងវាមិនមែនមកពី UML diagram ទេពីហ្នឹងអញ្ចឹងយើងចូលទៅដល់ pattern របៀបគូសរបៀបនេះអីហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹងកន្លែងនេះគាត់តែគេលើកយកមកប្រភេទអ្វីដែលជា structure diagram ប្រភេទអីជា behavior diagram សម្រាប់ប្រើនៅក្នុង UML diagram នឹងហើយនៅក្នុងហ្នឹងយើងលើកយក3ប្រភេទយកមកប្រើទី1យើងមាន class diagram ទី2 sequence ហើយនឹងទី3គឺ use case អញ្ចឹងបងប្អូនអាចមើលបានថាប្រភេទ diagram មួយណាស្ថិតនៅក្នុង structure ប្រភេទ diagram មួយណាស្ថិតនៅក្នុង behavior អូខេចឹងយើងឃើញ use case ហើយនឹង sequence ហ្នឹងគឺនៅក្នុង behavior diagram ហ្នឹងចំណែកឯ structure យើងមាន class diagram មួយហើយចាំមើលថាពេលដែលទាំងអស់គ្នាអនុវត្តគូអាហ្នឹងថាវាខុសគ្នាបែបម៉េចសម្រាប់អូខេអា sequence ហើយ use case ហើយនឹង class ហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងលោកគ្រូត្រឡប់មកមួយនេះអញ្ចឹងមួយនេះគឺមាន content ច្រើនក៏ប៉ុន្តែលោកគ្រូសុំលើកយកតែ content ទី2ហើយនឹងទី3មកឯងអូខេចែកនៅក្នុងទី2គេនិយាយអំពី unify modeling language អូខេចែកអានឹងគឺ UML របស់យើងហ្នឹងហើយហើយសម្រាប់ core UML diagram ហ្នឹងគឺលើកយកមក3មាន use case មាន sequence ហើយនឹងមាន class diagram អញ្ចឹងបងប្អូនមាន3ក្រុមដែរអាចអូខេមកក្រុមរើសយកមួយមកអញ្ចឹងទៅសេ diagram មួយណាដែលបងប្អូនអាចធ្វើបានហើយអូខេអាចលក្ខណៈថាគូសវាបានដាក់ចូលក្រុមមកតទៅពីលោកគ្រូ presentation ចប់យើងអនុវត្តគូស UK ឬក៏ sequence ឬក៏ class diagram ហ្នឹងសម្រាប់បច្ចេករបស់យើង apply មួយបច្ចេកតណាត់ឧទាហរណ៍ថាខាង school សាក់របងរើសយក class diagram អញ្ចឹងសាក់គូស diagram class diagram សម្រាប់ school មកយើងចាប់ដើមពីណាអូខេបញ្ចប់នៅឡើយណាឧទាហរណ៍ខាង e-commerce យើងយក sequence diagram អញ្ចឹងយើងលើកយកមក block មកឬក៏មក sequence មកយកមកដាក់នៅក្នុង diagram យើងមកឧទាហរណ៍ use case យើង apply មួយ library អញ្ចឹងយើងយក case ណាមួយបងអូខេ library management យើងយកមក example នៅក្នុង use case នេះអញ្ចឹងយើងគូសវាជាទម្រង់ use case មកអូខេហើយបន្តទៅមុខទៀតលោកគ្រូនឹងបង្ហាញ symbol វាហើយនឹងយើងជជែកគ្នាតាក់ទងមួយ notation ទាំងអស់ហ្នឹងអូខេហើយក្នុងនេះលោកគ្រូបោះ link ឲ្យទេបងប្អូនអាចទៅមើលវាបន្ថែមលោកគ្រូគាត់គ្រាន់សំរាយត្រួសត្រាសអញ្ចឹងក្នុងការប្រើតាក់ទងជាមួយនឹង UML នេះគេមាន class nominee normalization ដែរដូចជា first normalize second third អញ្ចឹងវាអាចយើងអាចញែកវាពីទម្រង់ទូធំបែកទៅទូទៀតដើម្បីយើងកន់វាហើយយើងអាចធ្វើវាបានអូខេលោកគ្រូអាចទៅខ diagram តិចអានេះគាត់ដាក់ជាប្រវត្តិទេអញ្ចឹងទម្រង់ use case គឺមានទម្រង់បែបនេះអូខេយើងមានជា actor យើងមានជា process អូខេយើងមានជា entity ចឹងទៅហើយសម្រាប់មួយទៀតគឺ sequence ចឹង sequence គឺទម្រង់បែបនេះយើងលើកវាជា sequence មួយមួយអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺតាក់ទងជាមួយនឹង enroll អូខេ enrollment នៅក្នុង course មួយអញ្ចឹងគេមាន sequence diagram ប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងបើទាំងអស់គ្នាពលាមកជា process ឬក៏ពលាមកជាសម្រាយឲ្យគេវិញថាតើវាមានន័យបែបម៉េចនៅក្នុងហ្នឹងដែលមាន actor ជា student មាន main screen មាន enroller មាន security login log on អូខេមានតាក់ទងមួយ seminar selector អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងអាចយកអាហ្នឹងមក apply ជាមួយ real project របស់យើងថាយើងអាចគូបានអត់អូខេទៅក្រុមមួយទៀតដូចជា class diagram អញ្ចឹង class diagram គឺទាំងអស់គ្នាដូចជាជួបបានច្រើនហើយអូខេហើយនៅក្នុង class diagram នេះបើសិនជាទាំងអស់គ្នាមានតែ EOD ក៏អាចបំលែងវាមកជា class diagram បានដែរតណាត់ថែមតែមេតូតវាបន្ថែមទៅយើងអាចប្រើវាបានដូចគ្នាអូខេមួយទៀតយើងអាចទៅមើលតកតងមួយ normalization របស់វាមានបញ្ហាយូរខ្លះអត់អូខេអត់មានប្រាប់អីទេតកតងមួយ normalization អូខេអញ្ចឹងអាចអានវាបន្ថែម
អញ្ចឹងត្រឡប់មក symbol វិញអូខេលោកគ្រូសុំយក class UML មួយយកមកបង្ហាញសិនអញ្ចឹងនៅក្នុង UML របស់យើងអូខេយើងបើយើងបែងចែកជាទម្រង់ class យើងត្រូវទៅសិក្សាតកតងជាមួយប្រមាណចំណុចនេះមាន class មាន attribute មាន operation ហើយនិង relationship អញ្ចឹងធាតសំខាន់របស់ class diagram ហ្នឹងយើងបែងចែកវាជា4ហ្នឹងមាន class មាន attribute មាន operation ឬក៏ method ហើយនិង relationship អូខេអញ្ចឹងបងប្អូនអាចទៅមើលបន្ថែមទៀតអញ្ចឹងបើគេនិយាយពី class គឺគេសំដៅទៅលើអីអូខេអញ្ចឹងគេដាក់ថា is a blueprint for an object object and class go hand in hand អូខេអញ្ចឹងយើងអាចឲ្យនិយមន័យវាខ្លួនឯងទៅអូខេប្រភេទ class ហ្នឹងបែបណាហើយគេ example នៅខាងក្រោមនេះមួយគេដាក់ថា a dog has state color name breed as well as behavior អូខេ waking barking eating an object is an instance of class អញ្ចឹងមកខាងក្រោមនេះគេនិយាយពី class ហើយនឹង object វិញអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងនិយាយពី class ហើយនឹង object អូខេដូចគ្នាយើងបង្ហាញសព្ទាមុនអញ្ចឹងមានន័យថាយើងប្រើ object មួយដើម្បីជំនួសឲ្យ class មួយនឹងអញ្ចឹងបើសិនជាយើងចង់យក class នឹងទៅប្រើនៅកន្លែងផ្សេងទៀតយើងត្រូវទៅបង្កើត object មួយទៀតមកអូខេហើយនៅក្នុង class មួយវាមានទី1គឺ method ទី2គឺ property របស់វាអញ្ចឹងក្នុងនេះគេឧទាហរណ៍ជាក់ស្ដែងឲ្យយើងឧទាហរណ៍ដូចជាគេមាន dog គេមានឆ្កែមួយក្បាលអញ្ចឹងឆ្កែហ្នឹងបើយើងនិយាយពី method គេនិយាយអំពីសកម្មភាពឬក៏ operation ដូចជា sit អូខេដូចជា lay down ដូចជា shark ដូចជា calm ដល់ពេលគេនិយាយពី propertyឬក៏ attribute វិញយើងអាចបដោតទៅលើ color eye color អូខេ high lang wide អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងអូខេបង្កើតបានជា object មួយដើម្បីអូខេយក method ឬក៏យក property នឹងទៅប្រើអូខេអញ្ចឹងយើងអាចកំណត់ property នឹងបានថា color វាគឺពណ៌អីអូខេផ្នែកវាពណ៌អីកម្ពស់វាប្រមាណ lang វាប្រមាណហើយនឹងទម្ងន់វាប្រមាណអញ្ចឹងទៅអូខេចឹងមេតោតនៅតែរក្សាទុកដដែលទេអូខេចឹងតកតងជាមួយនឹង UML class notation វិញគឺទាំងអស់គ្នាអាចស្គាល់ទម្រង់បែបនេះយើងមានជាលោកគ្រូសុំហៅថាជា rectangle ហ្មងទៅហើយយើងបែងចែកវាជា3ផ្នែកផ្សេងគ្នាមានតកតងជាមួយនឹង name ខាងលើមាន attribute នៅកដាលហើយនៅខាងក្រោមគេគឺ operation ឬក៏ methodអូខេអញ្ចឹងក្នុងនេះគេ example តាក់ទងជាមួយនឹង class មួយឈ្មោះថា sharp ដែលមាន method ជា length ហើយ data type វាជា integer ហើយយើងមានមាន attribute ឬក៏ property វានឹងមួយជា length ហើយ data type វាជា integer ចំណែកឯ method វាមាន get length ហើយនឹង set length អូខេអញ្ចឹង example នេះបើទាំងអស់គ្នាមើលទៅយើងអាច apply វាបានជាមួយនឹងអី Java programming អូខេអញ្ចឹងទៅមុខទៀតតកតងជាមួយនឹង class នេះដូចជាអស់ហើយមានតែកន្លែងនេះទេត្រូវនិយាយគ្នាទៀតអញ្ចឹងយើងឃើញមានតកតងជាមួយនឹងបូកដកធងជ្រុកអីចឹងទៅអញ្ចឹងនិមិត្តសញ្ញាដែលនៅខាងមុខ attribute ហ្នឹងគឺគេសំដៅទៅលើអីគ្នាយើងឧទាហរណ៍យើងមាន class មួយយើងមាន attribute ចំនួន3 attribute ទី1មានសញ្ញាបូក attribute ទី2មានសញ្ញាដក attribute ទី3មានសញ្ញាធំឈូកអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺយើងសំដៅទៅលើអូខេ access modifier របស់វាថាវាប្រើក្នុងកម្រិតណា public private ឬក៏ protect អញ្ចឹងសញ្ញាបូកគេតំណាងឲ្យ public អូខេសញ្ញាដកគេតំណាងឲ្យអូខេ private ហើយសញ្ញាធំឈូកតំណាងឲ្យ protectអញ្ចឹងក្នុងករណីដែលគេសរសេរ attribute មកហើយអត់មានដាក់និមិត្តសញ្ញាអីទាំងអស់អញ្ចឹងមានន័យថាវាគឺសញ្ញាបូកអីជា default ត្រង់អត់អូខេអញ្ចឹងយើង note ទុកប៉ុណ្្នឹងហើយទៅមុខទៀតគឺតកតងជាមួយនឹង method យើងអញ្ចឹងយើងឃើញមាន method មួយហើយមានវងកញ្ចក់ហើយមានអូខេអក្សរអីនៅក្នុងនឹងទៀតអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺគេហៅថាជា parameterមានន័យថា method យើងមួយហ្នឹងឬក៏ function ហ្នឹងវាមាន parameter ចំនួនប្រមាណអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងនៅកន្លែងនេះយើងមានតកតងមួយ op1 នេះ
hay dương miên parameter chùm nôn phí nó không nâng. Ok, chùm này OP2 dương miên parameter chùm nôn muối hay OP3 có miên parameter chùm nôn muối đại. Ok, tiết tôn chùm mùi nâng diagram để dương thử bác cát nâng nông khá dùm ơn ní dương ai bác cát ban chìa bây tùm rúng chìa conceptual chìa specification nâng chìa implementation chìa dương ai phở tùm rúng bây nâng bàn hai conceptual nâng cư vi miên rô biên về rạng mệnh miên này là dương ai phở tùm rúng bây nè bác cát tay chú mua khê khá bởi dương rồi gò bác cát chú mua khá hai bác cát chú mua attribute hay nâng chú mua mê tột đáp về specification vậy, cái dương đặt theo từng expression ấy, ok attribute bởi dương, rồi có đặt đập lại đó attribute bởi dương, ok. Chấm này implementation vậy, cứ dương đặt đập off, mấy dương detail về, chẳng đập lại, chẳng data type, chẳng xmc nhân từ, xem áp dương vô về từ, ok. Translate tới chia source code bản. Ok, chân được nông khá đại dạng rạm này dương thử phở tệ tôn chùm mùi nâng bọc hết. Ok, relationship. Chân vậy để tăng ổn như thử score, cứ thử score bọc hết relationship tiết. Thả được nông khá đại dạng rạm dương vì mình relationship chia màn đồng rụng. Chân khá nông này dương mình chỉ association. Mình này tham vì mình là anh trống. Ổn mình đạch đạch hay gọi mình sẽ nhập của anh đại. Tiếp bí cứ inheritance. Cái tục này khỏi lục ngày tới. Yep. Ok, tiếp inheritance. Mình đây là vì mình sẽ nhà trón hay nâng. Ok, sẽ nhà phụ huynh. Đấy, sẽ nhà phụ huynh nhưng mình tới vậy. Ok. Chúng này mùi tiết cứ realization. Vì mình chia sẽ nhà cho chết hay sẽ nhà phụ huynh. Hay mình tới tiết. Hay nâng mùi tiết nó cứ dependency. Đấy, vì mình sẽ nhà phụ huynh chúng khó. Hay nâng aggregation. Đấy, mình sẽ nhà chia. Ok, sẽ nhà tới 4, hay ở mình tới. Chúng này composition với vì sẽ nhà tới 4 hay mình tới tiệt. Ok. Chẳng bởi dương dây bì relationship rồi viên nó không ý ở đi dương dây bì one to many, many to many chẳng tới. Chẳng nó không đi với dương dây dòng bì relationship bọc class diagram dưới không tùm rung bạc mệnh. Ok. Chẳng cái tiêu hò association mình đi theo class nâng vì mình tình nhạc tập đồng tới class mới tiết không tùm rung bạc mệnh. Ok, inheritance mình chỉ abstract class tới subclass hay chân tử. Chân tử học như thử score là này dùng mình đây bố. Ok, relationship của viên đang tiết từ dương ai chọn relationship rồi có tiên class dương do tập hợp tới bạn. Mình chân tế ở đăng thà implement code tâm mà gì. Ok, chân bà xin chỉ kinh dây ông P inheritance cái anh dây mà dạng tiết ra ở bàn thà chia generalization. Ok, anh đang không cầm rung relationship chia. Ok, inheritance hai niềm mật sinh nhà viết từ mùi ní. Ok, chân giặt trở lòng niềm mật sinh nhà kia. Ok, chân ai từ mơ này dùng mình đây việc là thám hai từ ngọt niềm hai chỉ score lấy inheritance mình đây ha. Ok, kinh dây bì abstract class tới mình sắp class là không nâng tui tiết. Ok, tôi tiên hoa tha vehicle mình chỉ bập hết car chỉ bập hết AMCC nhân tử. Ok, chân này kia example dương mình super class hay mình sắp khắc mùi, sắp khắc phi ở chân tầng. Thì hoa dương đi chỉ mình tệ tông mùi khắc mùi chung thật sạp. Đúng chứng? Dương mình chỉ polygon, chỉ eclipse, chỉ ok, splint, rồi chỉ cycle lên chân màu. Mùi tiết bập hết chỉ association. Đúng chứng association chỉ relationship đẹp cho bảo viên khắc mùi thật khắc mùi. Ok, nó có nông dùm ơn bởi dương. Hai viên cho bảo viên bài mấy. Ok, ở đây ai mơ cardinality viết bản. Chẳng dù mình khắc mũi cho từ khắc P. Hai cardinality viết mình đo từ 7. Ai chia 1 to 1, 1 to many, many to many chân thật. Chẳng dù mình khắc mũi nâng cho từ căn khắc mũi tiết. Hai cái đạn mũi, lệnh mũi rồi có lệnh xôn cho chân mũi chân thật. Vì mình meaning của viên được lại này. Ok, chẳng bởi khơi lệnh mũi từ tế exactly 1. Bởi xôn hay cho chân mũi 0 or 1. Hay bà sân chỉ cái cứ 0 or more. Chúng này ai mùi cái 1 or more. Hay khơi bị order. Chân order này cũng hóa khơi nha. Còn không? Class diagram bởi dương.
okay និយមន័យមួយទៀតនោះគឺតាក់ទងជាមួយនឹង aggregation អញ្ចឹងប្រភេទ aggregation គឺជា special type នៃ association របស់យើងអញ្ចឹងក្រោយពី one to many many to many ឬក៏ only one or many គឺយើងមាន aggregation មួយទៀតហើយតាក់ទងមួយការភ្ជាប់វាគឺវាមានសញ្ញាត្បូងហើយអត់មានផ្ទៃទេពណ៌សអញ្ចឹងអានឹងជាប្រភេទ aggregation ចំណែក composition ដូចគ្នាគ្រាន់តែវាមានផ្ទៃពណ៌អូខេអាចជាពណ៌ខ្មៅឬក៏ពណ៌អីទៅតាមផ្ទៃដែលយើងដាក់ហើយចុងក្រោយគេគឺ dependency អញ្ចឹងជាប្រភេទ diagram ដែលមាន relationship ក្នុងគម្រងជាអូខេចុចចុចហើយសញ្ញាព្រួយបើកអូខេអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ដូចជា person ភ្ជាប់ទៅកាន់ book អូខេមួយទៀត realization គឺសញ្ញាត្បូងសញ្ញាព្រួយមានផ្ទៃអូខេអញ្ចឹងយើងកន្លែងនេះយើងមានជា interface own មួយ owner មួយហើយមានជា class មួយទៀតគឺ person ហើយនឹង corporation អូខេអញ្ចឹងតាក់ទងជាមួយនឹងការងារដែលទាំងអស់គ្នាត្រូវធ្វើគឺអូខេimplement តាក់ទងមួយ UML diagram ក្នុងទម្រង់ class diagram នេះចេញពីបច្ចេកទេសទាំងអស់គ្នាមកថាយើងមាន process ឯ class ដែលអាចលើកយកជា example ទូចមួយនៅក្នុង okay class diagram របស់យើងអញ្ចឹងសាកសម័យមើលថា okay យើងគូសវាបែបម៉េចនៅក្នុងហ្នឹង okay អញ្ចឹងបើសិនជាគេបោះ diagram ទៅមួយហើយគេសួរថាមួយណាជាSuper class មួយណាជា interface មួយណាជា class ធម្មតាហើយមួយណាជា relationship ក្នុងទម្រង់ aggregation ឬក៏ក្នុងទម្រង់ជា generalization interface sorry inheritance ឬក៏ association ឬក៏ realization ទាំងអស់នេះអាចទាយវាបានអត់លោកឧទាហរណ៍នៅកន្លែងនេះមួយអូខេតើណាបាត់ទេមួយនេះអញ្ចឹងវាមាន relationship គ្នាក្នុងទម្រង់ណាតាក់ទងជាមួយនឹង order detail ជាមួយនឹង item អញ្ចឹងបើគេប្រើ relationship ឡើយនេះគេប្រើអី relationship របស់វាជា inheritance ជា aggregation ជា composition ជា realization ឬក៏ជា dependency ក្នុងហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងយើងមើលទៅគឺ association ក្នុងទម្រង់0 or more ទៅ1 only 1ក៏ប៉ុន្តែវាមានសញ្ញាព្រួយនៅក្នុងហ្នឹងមួយទៀតគឺសញ្ញាព្រួយបើកជាសញ្ញាព្រួយបើកបែបហ្នឹងវាជាទម្រង់អីអញ្ចឹងវាជាទម្រង់ dependency មួយនេះអូខេក៏ប៉ុន្តែយើងអត់ឃើញមានចុចចុចផងហ្នឹងអានេះបានយើងអាចហៅវាទម្រង់ជា dependency បានអញ្ចឹងដោយសារតែវាត្រួតស៊ីគ្នាហើយអញ្ចឹងរហមើលចុចចុចអត់ឃើញទេតើណាអញ្ចឹងក្នុង order ទៅ item នេះវាមាន relationship ក្នុងពីរទម្រង់ជា association មួយជា dependency មួយអូខេអញ្ចឹងវានឹងមានទៅក្រុមទៀតអូខេជាងឧទាហរណ៍កន្លែងនេះមួយអូខេកន្លែងនេះគឺយើងឃើញមានក្បាលខាងលើមានសញ្ញាអមសងខាងនេះអូខេអញ្ចឹងអានឹងបើសិនជាយើងកំណត់ក្នុង symbol ធម្មតាវាជា interface ជាងតាន់ឡែហ្នឹងណាអូខេសញ្ញាខាងលើនេះបើសិនជាកំណត់ក្នុងគម្រងខ្លះ diagram notation យើងយើងអាចកំណត់ថាវាជា interface ហើយក៏ប៉ុន្តែនៅ example នេះគេអាចទៅនិយាយពីអ្វីផ្សេងមួយទៀតចឹងទៅអូខេចឹងអស់ហើយតើតោងមួយ class diagram របស់យើងចឹងតើអ្នកនអាចទៅមើលវាបន្ថែមទៅសម្រាប់ក្រុមដែលយក class diagram យកមកបង្ហាញអូខេមួយទៀតលោកគ្រូសុំរុញទៅជា sequence diagram មុនអូខេចឹងនៅក្នុង sequence diagramតើអ្នកនមើលទៅឃើញវាមានទម្រង់បែបនេះឲ្យតែមានបកគោលបឈរបឈរមានរូបមនុស្សមួយហ្នឹងយើងអាចសម្គាល់ជា sequence diagram បានទេអូខេហើយនេះគឺ demo ឲ្យតាក់ទងជាមួយនឹង UML diagram ថៃរបស់យើងដែលលោកបង្ហាញមិញមានជា structure diagram ជា behavior
behavioral diagram ចឹងបើយើងនិយាយពី sequence diagram វាស្ថិតនៅក្នុងទម្រង់ជា behavioral diagram បើយើងនិយាយពី class diagram យើងនិយាយអំពី structure diagram ដល់នេះអាចឲ្យយំនៃ structure diagram និង behavioral diagram តិចបានអត់គេចង់សម្ដៅទៅលើអី តើតើមួយ diagram ប្រភេទ 2 ហ្នឹង អូខេ សូមអ្នកមក clear មក ដល់នេះសាកគិតពី structure អ្វីជា structure មួយទៀត ដល់នេះសាកគិតពី behavioral ឬក៏ behavior អ្វីជា behavior ឧទាហរណ៍យើងលើកយក object មួយ លើកយកអានេះមក មួយ ចុះ អញ្ចឹងអ្វីជា structure របស់ មួយ នេះ ឧទាហរណ៍លោកគ្រូសួរពី behavioral របស់ វា អ្វីជា behavioral របស់ អូខេ មួយ នេះ objective មួយ នេះ អញ្ចឹងយើងអាច list down វា បាន ទេ ប៉ុន្តែ អូខេ អញ្ចឹងអាចពណ៌នា បាន ណា ថា structure structural ហ្នឹង គេ ចង់ សម្ដៅ ទៅ លើ អី behavioral ហ្នឹង គេ ចង់ សម្ដៅ ទៅ លើ អី មុន ពេល ដែល យើង ចូល ទៅ បែងចែក ប្រភេទ sequence គឺជា behavioral diagram ប្រភេទ class អូខេ ជា ប្រភេទ structural diagram មាន idea អី អត់ សូមអ្នកតិច មក លីណា អាច ពណ៌នា ពី behavioral បាន អត់ ចឹងបន្តទៅមុខទៀត ចឹងដឹងណា sequence ហើយនឹង class មួយ និយាយពី structural មួយ ទៀត និយាយពី behavioral ឬក៏ characteristic ចឹង អាច apply project ទាំងអស់គ្នា ចូល មក ថា ពីណា ចង់ បង្ហាញ ទម្រង់ លក្ខណៈ មាន ន័យ ថា ចង់ បង្ហាញ ពី tactic នៃ project យើង លក្ខណៈ នៃ project យើង វា រត់ ម៉េច អី ម៉េច ចឹង យើង ប្រើ sequence មក ឬក៏ ប្រើ តាក់ទង ជាមួយ នឹង មួយ ទៀត use case ហើយ មួយ ទៀត យើង ចង់ បង្ហាញ structure ទាំងមូល នៃ project យើង អាច ប្រើ class diagram មក អូខេ ចឹង ក្នុង នេះ គេ មាន ពណ៌នា អំពី purpose នៃ diagram អាច ទៅ ចូល មើល វា បន្ថែម ហើយ មាន sequence diagram at glance object dimension time dimension អូខេ sequence diagram example នៃ hotel របស់ យើង អូខេ ចឹង ក្នុង នេះ ដូច អត់ បាន បង្ហាញ ពី បង្ហាញ ខាង ក្រោម នេះ notation វា មួយ មួយ អូខេ ចឹង មួយ នេះ គេ example តើតើ មួយ hotel system មួយ អូខេ ចឹង យើង មាន សូម បើក វា នៅ មួយ tab ទៀត មក ធំ បន្តិច អូខេ យើង មាន ទម្រង់ ជា window UI យើង មាន ជា chain hotel chain យើង មាន a hotel ដែល ឈ្មោះ ថា hotel ហើយ យើង មាន ប្រគល នេះ ចឹង ក្នុង ហ្នឹង គេ ប្រាប់ យើង ឲ្យ តាក់ទង ជាមួយ នឹង rectangle នេះ វា ជា lifeline ហើយ អា ប្រគល បញ្ឈរ នេះ យើង ហៅ វា ថា ជា activation ហើយ តាក់ទង ជាមួយ នឹង សញ្ញា ព្រួញ យើង មក មុខ អញ្ចេះ គេ ហៅ ថា ជា message អូខេ ដល់ ពេល ផ្ទៃ ដែល យើង គូស វា នៅ កន្លែង នេះ យើង ហៅ វា ថា ជា loop អញ្ចឹង កន្លែង ហ្នឹង ប្រកប ជា ធ្វើ ការ ងារ ដដែល ច្រើន ដង ឯង អូខេ ហើយ នឹង នៅ ក្នុង loop ហ្នឹង យើង អាច មាន ជា mistake មាន ជា ផ្សេង ផ្សេង ទៀត ចឹង ទៅ អូខេ អញ្ចឹង យើង អត់ តន់ ដឹង ថា តាក់ទង ជាមួយ នឹង rectangle នេះ វា ជា អី ឯង តាក់ទង មក ប្រគល បញ្ឈរ នេះ ក៏ ជា អី ដែរ អញ្ចឹង អ្នកនាង អាច ទៅ មើល តាក់ទង ជាមួយ នឹង notation វា នឹង ថា គេ កំណត់ notation មក មួយ ប្រភេទ នៅ ក្នុង តាក់ទង ជាមួយ នឹង sequence diagram នឹង អញ្ចឹង ក្រោម នេះ គេ និយាយ ពី sequence diagram notation ទី 1 គឺ យើង និយាយ អំពី actor អូខេ អញ្ចឹង actor គឺ គេ ដាក់ រូប មនុស្ស នេះ ហើយ នៅ ខាង លើ ប្រគល 1 ចា ហ្នឹង គឺ ជា ទម្រង់ actor របស់ យើង អូខេ អញ្ចឹង មុន នឹង មិញ យើង ឃើញ អត់ មាន រូប មនុស្ស ទេ មាន តែ រូប rectangle អញ្ចឹង ចាំ មើល ថា rectangle មាន meaning អី អត់ ហើយ actor នេះ គេ ប្រាប់ យើង ទៀត ថា វា ជា type of the role play by an entity that interact with the subject ឧទាហរណ៍ by a chain signal and data និយមន័យ មួយ ទៀត វា ជា external to the subject ហើយ និយមន័យ មួយ ទៀត នោះ វា represent role play by handmade user external hardware or other subject
chẳng ai đã chỉ objective ấy mới để về miền operation rồi còn miền interaction nhưng ai phải chỉ actor nâng bàn này ok chẳng khi ở dừng note mùi actor ok does not necessary present a specific physical entity but merely a particular rule of the same entity chẳng về miền tiện tông ấy chỉ mùi entity kia với gì tiện tông với actor nâng ok hay mò khăn khổm tiết cái miền actor is a person may play the role of several different actors. Okay, conversely, a given actor may be played by multiple different persons. Okay, chẳng ai chẳng mơ từ bà to tiết analyze từ lưu process vì ta lại nộp thịt nít thật ọt. Ở mùi tiết nữa tiết tông mùi lifeline. Chẳng à, rectangle mình nâng dương anh hạch mùi viên mùi tiết tha chỉ lifeline. Okay. Hai lifeline nâng represent an individual participation in the interaction. Chẳng vì bị phô nâng đi ông phí. Ok, interaction nâng nóng. Ok, nâng nóng lifeline và dương chùm mùi actor rồi coi chùm mùi nâng AC nhân tử. Hai bà to mà tiên nữa cứ activation. Chẳng activation cứ ạp cô và cho nè. Ok, chẳng kịp hẹp dương tha a thin rectangle on a lifeline. Chẳng phê miên lifeline màu muối cứ miên ok, activation nâng màu muối rồi. Hãy mùi tiết cái đạn tha a top and a bottom of the rectangle are aligned with the initiation and completion time respectively. Chẳng miên đi ra chập đàm cho nó chập đàm nít cho nó phải chọc nít nhả nâng cứ chi activation này. Chẳng nói mùi tiết cứ call mistake. Chẳng xin nhạc phụ huynh để chênh bì top này lifeline và dương nâng vì cứ chi mistake. Ok, mistake dương phở dùm mẹo thua ấy. Ai mưu việc bật thèm. Ok, đó bì đó khi nốt lại đi mùi. Sở nhà phụ huynh tương múc. Tất đám. Vì cứ chìa call mistake. Đó bì sở nhà phụ huynh mà chú anh vinh. Vì cứ chìa return mistake. Ok. Hãy mưu tiết mình sell mistake tiệt. Sell mistake mình đây là vì chênh bì chuẩn đối của pool này. Lifeline, sorry, mình lifeline về activation bởi dưỡng. Hãy vì bằng mà activation của anh chẳng hạn nó cứ sell mistake chẳng như mình mistake chẳng hạn 7 mùi tiên nó cứ recursive mistake chẳng recursive mistake cứ vì bằng vì đôi chìa sell đấy có bản thái vì bằng cao bàn chìa ok activation mùi tiên ok nâng mùi tiên nó cứ tiện tông cho mùi nâng create mistake chẳng create mistake cứ vì bằng cao chìa bằng cao trên bị top nấy activation bởi dưỡng hai từ call chỉ mùi nâng ok lifeline bởi dưỡng nâng trong khối kết cứ destroy mistake ok chẳng destroy mistake define a particular communication between lifeline of an interaction destroy mistake is a kind of mistake that represents request of destroy the ok life cycle of target lifeline ok chẳng destroy mistake là phụ kết hai ai nâng lại sẽ nhạc khoai nhiệt bên đây ha việc trình vì activation mùi hái từ activation mùi tiện hết việc quan trọng chẳng việc phải chọn mistake bởi vì vậy đặc biệt duration mistake với ok vì mình tụng rung bài này ok chẳng ở đằng tha à tròn từ một nắng khó khăn nhiều vì à bắt đây nắng rất còn bài gì chẳng đó khó khăn ai từng mơ notation và time tiền hai cái này nick khi ở symbol mùi tiện nick cứ tổng rung rectangle đấy bên tay việc mặt mà chỉ hiện chẳng là nâng cứ chia comment để dương đạt từ khả nông notation bởi dưỡng rồi còn là khả nông sequence đại diện cả bởi dưỡng ok chẳng hẳn khổng chỉ example chẳng đó hình như ai mà mơ example có lại ní hai tổng hình như mơ tham mên notation chùm nôn bổng mán được khả nông ok example mới nì chẳng lại là những mình phí mistake dương miên màn bọc hết miền pi bậc hiện đại call mistake hay năng return mistake ok hai trạng tông với intervention bởi dưỡng của miền pi đại chấm này ai comment dưỡng miền là hỗ trợ đọc rằng ok chẳng note và năng tục sẵn hay chấm ngang là watch chặt lại nhằm dưỡng trực trực như tiệm ok nơi còn lại ní cái miền sequence fragment ok chẳng là tùm rung rectangle hay miền chung loop nó còn ní cứ dưỡng hào với là chỉ fragment fragment operator
โอเคចឹងនៅក្នុង fragment ហ្នឹងគឺមាន operator មួយចំនួនទៀតដូចជា l ដូចជា op ដូចជា pair ដូចជា loop region next rep ហើយនិង sd អញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺទាំងអស់គ្នាអាចមើលវាបន្ថែមខ្លួនឯងអញ្ចឹង l យើងប្រើសម្រាប់ធ្វើអី alternative multiple fragment op យើងប្រើសម្រាប់ធ្វើអីជា optional មានក៏បានអត់ក៏បានអូខេ pair យើងប្រើជាមួយនឹង parallel ហើយនិង loop យើងប្រើវាសម្រាប់ loopធ្វើវាម្ដងហើយម្ដងទៀតអីចឹងទៅ region ប្រើជាមួយនឹង critical region ហើយនឹង neck នេះប្រើជាទម្រង់ negative rep នេះប្រើជាមួយនឹង reference ហើយនឹង sd ប្រើជាមួយ sequence diagram ចឹងគេយើង note នៅកន្លែងនេះទៀតអូខេចឹងតាក់ទងជាមួយ fragment is it possible to combine the fragment in order capture ឧទាហរណ៍ loop or brand combine fragment keyword l of break par sec strict neck okay critical ignore consider assert and loop ចាទាំងអស់ហ្នឹងឯងសតើជាអូខេ fragment keyword ដែលយើងអាចប្រើបាននៅក្នុង fragment ហ្នឹងអូខេចឹងខាងក្រោមនេះគេឧទាហរណ៍តាក់ទងជាមួយនឹង combine fragment 1ចឹងយើងមានអីយើងមាន loop fragment 1ហើយយើងមាន l fragment នៅខាងក្នុងហ្នឹងមួយទៀតចឹងមាន2 operator អូខេនៅក្នុង fragment 2ហ្នឹងហើយមានតាក់ទងជាមួយនឹង fragment នៅខាងក្រៅនេះមួយទៀតតាក់ទងមួយអប់អូខេ sequence diagram for modeling UK scenario ចានេះជាតាក់ទងជាមួយនឹង example របស់គេមួយទៀតតាក់ទងជាមួយនឹង search book អញ្ចឹងសម្រាប់ថ្នាក់ library ឬក៏ក្រុមដែលកាន់ library ហ្នឹងគឺអាចមើល sequence នេះបានទេនេះតើណាអញ្ចឹងបាច់អូខេទៅរើសយកអីផ្សេងក៏បានដែររើសយក sequence មកហើយយើងយក example នេះមួយយកមកបង្ហាញគេមកថាវាមាន process បែបម៉េចនៅក្នុង sequence ហ្នឹងតោះនេះចង់ឲ្យគេធ្វើបែបណានៅក្នុង sequence របស់យើងហ្នឹងអញ្ចឹងគឺមានអីខ្លះគឺមានជា line search page search result page catalog search result ហើយគេមាន editor ចំនួនមួយគឺ customer ហើយគេមានអី call message មួយគឺ on search orders អូខេបន្តមកទៀតគេមាន sell message មួយទៀតគឺ validate search criteria ហើយគេមាន fragment មួយគឺប្រើ l ដែលនៅក្នុងហ្នឹងយើងមានជា orders enter ហើយយើងមាន call message មួយទៀតគឺ search by orders អូខេបន្តមកទៀតយើងមានតាក់ទងជាមួយនឹង activation មួយគឺ display ហើយយើងមាន call message មួយទៀតគឺ create និង sequence ចុងក្រោយគេ activation ចុងក្រោយអញ្ចឹងអា block មួយមួយហ្នឹងបើយើងពលាមកក្នុង process របស់អូខេ system នេះថាវាដើរបែបម៉េចតោះនេះមើលតែប៉ុណ្្នឹងឲ្យយល់ទៅអាចយកមកបង្ហាញបាននេះអូខេអញ្ចឹងសម្រាប់កន្លែងនេះជា example របស់អូខេ library តទៅមុខទៀតអូខេគេមាន sequence diagram model before code អូខេនេះជាអស់ហើយហើយក្នុងនេះគេប្រាប់យើងថាយើងអាចប្រើជាមួយនឹង UX wireframe សម្រាប់គូស sequence diagram ហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងមួយនេះអាចប្រើវាបាន online store អូខេអញ្ចឹងបន្តទៅទៀតគឺយើងនឹងទៅជជែកគ្នាតាក់ទងជាមួយនឹងចុងក្រោយគេគឺ UK case អញ្ចឹង UK case ដូចគ្នាជាប្រភេទ behavioral diagram អូខេហើយនៅក្នុង UK case របស់យើងគេបញ្ជាក់ពី purpose នៃ case diagram ហ្នឹងចឹង UK diagram at glance ចឹងក្នុងនេះគឺយើងឃើញមានជា notation មកបែបនេះចឹងគេមាន system boundary គេមាន association គេមាន actor គេមាន use case ចឹង overall នេះគឺជា case មួយមួយដែលយើងដាក់នៅក្នុង use case របស់យើងហើយតាក់ទងជាមួយនឹងផ្ទៃពណ៌ផ្ទៃដែលមានពណ៌នេះយើងហៅវាជាទម្រង់អូខេ system boundary អញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងគឺ system យើងទាំងមូលហ្នឹងឯងហើយយើងមាន case អីខ្លះយើងដាក់វាក្នុងហ្នឹងមកចំណែកឯ actor នេះអូខេវាគឺជា stakeholder ឬក៏ external entity មួយចំនួនដែលវា involve នៅក្នុង system យើងហ្នឹងអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាយើងធ្វើ library management អញ្ចឹងបណ្ណាខ្លះដែលជា actor របស់យើងអាចជា librarian អាចជាអូខេ studentអាចជា orders ឬក៏ sponsor ដែលយើងបានជជែកគ្នាសប្តាហ៍មុនហ្នឹង
chẳng tới ông nó sẽ chỉ actor để dùng vô mà phở ấy chẳng bởi sân chỉ dùng lược vô actor librarian mà mùi thả ta librarian nó có miễn ok khai hệ khá để thua được trong system dùng nâng chẳng lý hơi kê màu mùi bị bày buồn này chẳng tới ok chẳng notation nó có nông actor nó cứ xuống chiên sequence tích để dùng miễn rụng mà được nó chỉ actor ok actor nó ai chia bản ác lạc ok, I see someone interact with your case. Ok, system function name by noun. Chẳng actor chỉ tụ tới về màu chỉ biết noun chỉ niềm là sắp hoặc I see verb. Ok, actor play role in the business. Chẳng bởi nãy kế đây chỉ nhận play role là trong business bởi dương nâng. Ok, chẳng bởi sân dịch nông e-commerce thá nạc lạc I see customer, I see client để cột vào cả store, ai chỉ administrator hay chân tử. Ok, mối tiết cứ use case chẳng là rút overall nâng cứ chỉ use case bởi dương nâng này. Thôi thì chăm thay use case bắt đầu ông đói kể giả sạp thì nấy thay miền operation nào mùi cả là nâng tiệm ai khai chỉ use case bản rồi có kể giả sạp bốc cho mùi nâng nào. Ok, rồi thì họ thay do something hay chân tử rồi có thì họ thay dương sell và đạt hay chân tử purchasing và đặt cái nấng có ai chỉ dục khai đại. Ở mùi tiết cư communication link chẳng hạn là anh dương thoảng thoảng đến cái hào tháng communication link chẳng dương phở viên sử mẹ phương ấy the participation of an actor in your case is shown by connecting an actor to your case by solid line chẳng nó bị đại actor shop tại căn your case cứ kịp phở chỉ mùi đến communication link nâng ấy hay boundary system bởi dưỡng cư tây bên ấy tha vì mình chỉ hai rectangle đai bằng tới chỉ rectangle đau dục khe bởi dương nâng ok hãy cái đặt tha system bị lờ chứ là nâng chỉ boundary system bởi dương này ok mối tiết tại tôn chung mùi nâng dục khe relationship chẳng dục khe relationship mình thì mối cứ cái hào extend extend nâng cứ vì màu sẽ nhả cho hai miền ok sẽ nhả các đau nâng kháng lờ nâng chẳng hạn nó cứ chỉ phổ phê này extend bởi dương nâng ấy ok đại cái hai ta chỉ stereotype chẳng hạn ta khơi như bài nít hạn nó chỉ phổ phê relationship không tụng rung extend ok mùi tiết include include cứ sẽ nhạc hủy tư vinh hai dương phở tụng rung chỉ stereotype được thân hiện chẳng hạn nó cứ phổ phê include bởi dương ấy mùi tiết cứ generalization cứ dương phở chân đá có bàn tay dương phở tùm rung ấy cứ miến ok sẽ nhà của cái đọc chung quanh nắng hay ông bên tay gì ok chân dương miên màn bập hết bay bập hết sẽ mẹ relationship là cứ nóng là cứ nóng này ok chân mùi nít kia như ông bên UK example chân ấy tớ ai shop tạc cánh tạc tôn chung mùi nắng khai bàn rồi có UK bàn tạm giác association link rồi có communication link nâng ok, hai mùi tiết tạm tôn chú mùi nâng example mùi ní cứ dương miên student mùi để miên relationship chú mùi nâng book borrow book hai bây giờ mà tiết borrow book nâng cứ viết shop tạm cán ok, check fine hai nâng check reserve book đòi pra include ok hay từ mục tiết cứ dùng miền UK example mới tiết tại tông mới extend relationship student shop tại căn khe mũi cứ request book và tao mà tiết vì extend tại tông chỉ mới đừng search trên đó thì ai từ bên dùng mình extend mà nó là dùng phở bài mời extend trên đó không khai dùng phở extend bài nát dùng ai dùng viên phở không đi bài mới tiết cứ tại tông chỉ mới generalization relationship khi miền chỉ search khe muối hay được không search khe nâng kì bùm lại nguyên tư chía ok search by call number nâng search by orders chẳng bởi dương gồm nọt nó không khá diagram nguyên chía ok inheritance bạc đầy ở khẳng khổng nít kì example tại tương mùi vehicle sale system muối ok chẳng ai mà mơ không nên tích chẳng được không tại tương chú mùi nâng diagram muối nì đó khi ai cho rộp mưa tha miên UK notation dương bổng màn ok
chẳng được chỉ kê bị trôn mà sân tầng ao hết nhưng miền customer mới để customer nâng dương ai ok bài viết từ chỉ pi tiền old customer nâng new customer chẳng customer nâng viết chỉ abstract class bắt đầy ok chẳng bởi dân chỉ customer thứ mấy dương đại new màu inherit viết từ và customer nâng old dương inherit từ chỉ old và dương miền management dương miền sales people chẳng không nâng miền case chuẩn luôn mán ai cho rõ ba nó case thông thông ok chẳng như miền a sub officer muối như miền record sale contact fee contract fee ok dương miền đẹp tôi mùi make new customer bay chẳng bay nâng cư chỉ mán case bởi dương và tôi mà tiết mán case với một bài tôi chia we include tôi chia create new customer tao bị nâng tiết dương miên make offer muối đại vi chia ok bởi dương giấy tới vi ai chia ok bạc class được có abstract class bởi dương được có class me đại nó còn nâng dương inherit mau chỉ make old customer hai bài mau chia make new customer offer hai nó còn nâng dương ai extend update customer information dương ai extend để tôi muốn make payment arrangement chẳng hạn này cứ cam phở phải tập trung dùng mùi năng dục khe bởi dường là cụ cơ tham hai chị o ấy ok tập hôm tiết kinh dạy dòng p how to identify actor chẳng riêng ai cũng nói actor ban đòi đặc biệt này cho nên học new follow sầm nua kia tập học thêm ai cũng nói actor ban này how use who use the system còn ai cái đại phở system nè chẳng rồi nè đại phở bán nè năng cứ chia actor mùi who install the system và nãy cái đây là làng system dương chẳng hạn nâng cứ chỉ actor mùi tiền đấy who start up the system và nãy cái này start up system nâng làng who maintenance who shut down what other system use the system chẳng hạn sẽ tới chỉ actor bởi dương này who get information from the system who provide information to the system does anything happen automatically at the present time chẳng có chia actor bởi dương đại và tao mới tiết kê dưới dòng P dương cầm nót UK bài của mình ok chẳng ca cầm nót UK thì mùi what function will the actor want from the system là tao một nghìn dây khá để actor nâng chọn bàn về system dương thì P does system store information là system dương store information nâng bài của mình ok chẳng nâng cứ chỉ actor dương chia UK dương mùi đại does the system need to notify an actor about change in external state ok chứ nó có chia ca cầm nó từ lửa actor dương UK dương đại ok nó khẳng khổng này kìa miên UK diagram tip mà chúng ta muốn ok anh mưu bật thêm hai UK dương có cái bài trái chia level đại ok UK grand nullarity refer to the way which information is organized within use case specification. Okay, mean to level cloud, kit, C, fish, clam. Okay, chẳng để chị ở hãy mean tập phần nắng. Tỏ khi mean ai ở sẽ cho bác ai xua bạn. Hai bà xin chị ở mean bài hai tế. Okay, anh đọc cho trong group dương máu. Tha công ty mến rồi vô UK dùng ở mùi nè ok library vô UK rồi vô class rồi vô sequence ok đã tôi mùi student vô UK vô class rồi vô đã tôi chung mùi nâng ok sequence đã tôi mùi e-commerce vô mùi nà dương ai rồi vô mùi màu ok hai càng nghiệp và tốt đó thì ai draw UK diagram mùi để describe do project hãy demo một tích màu chẳng dương ngọt cất tha không được cất ra về ở đây đã sẵn khán cứ thật là lời ca vô khơi mà tầng học nìa cụ viên trên bài mấy hãy bà hàng cho cụ màu bài mấy vô bà kia màu cỏ bán ai đầy mưa tới viên sự điện bởi dương hãy vô màu bà vô lên màu tha vi chô lưng bởi dương ban mạng phía rồi ok chứ càng nghe dương miên phân nấng xử mẹp ngay nấng